Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rosari Apriani. Saya mahasiswa Profesional Institut Kesehatan dan Teknologi Muhammadiyah Palembang. Baiklah, di sini saya akan melaksanakan tindakan batuk efektif. Sebelum saya memulai SOP batuk efektif, saya akan menjelaskan batuk efektif itu terlebih dahulu. Batuk efektif merupakan batuk yang dilakukan dengan sengaja, yang bersifat refleks terhadap masuknya benda asing dalam saluran pernafasan. Manfaat batuk efektif yaitu untuk melonggarkan dan melegakan saluran pernafasan maupun mengatasi sesak nafas akibat adanya lendir yang memenuhi saluran pernafasan. SOP-nya tujuan untuk membebaskan jalan nafas. Kemudian peralatannya ada kertas, tisu, bengkok, perlak, dan handuk. Prosedur pelaksanaannya dibagi menjadi 4 tahap. Yang pertama, tahap prainteraksi, mengecek program studi. Yang kedua, tahap orientasi, berkenalan dengan pasien. Yang ketiga, ada tahap kerja. Dan yang terakhir, tahap terminasi, melakukan evaluasi tindakan dan juga mencatat kegiatan dalam buku harian perawat. Nama saya Rosari Apriani. Saya perawat yang bertugas pada pagi ini untuk menjaga anak ibu dari pukul 7 sampai 2 siang. Maaf ibu, sebelumnya apa saya boleh tahu nama anak ibu siapa? Jamal, biasa dipanggil James. Umurnya 15 tahun, Sus. Oh iya, baiklah ibu, benar ya, nama anaknya Jamal, umurnya 15 tahun ya ibu. Baiklah ibu, apa keluhannya hari ini bu anaknya? Ini sebenarnya tuh udah beberapa hari lalu. Batuk, tapi kayak ada lendir, kayak bunyi krok-krok di sini, sistem nggak mau keluar. Oh begitu ya bu. Bingung jadi ngatasinnya gimana, udah diminum obat tapi nggak sembuh-sembuh juga. Baiklah ibu, di sini saya akan mengajarkan anak ibu untuk mengeluarkan batuknya atau sesak dan lendirnya itu dengan cara mengajarkan anak ibu cara batuk efektif itu bagaimana. Iya. Bagaimana ibu, apakah ibu bersedia? Bersedia suster, tolong dibantu ya suster biar lekas sembuh. Baiklah ibu. 3. Baiklah, sebelum saya melakukan tindakan untuk batuk efektif, di sini saya akan menjelaskan alat-alatnya terlebih dahulu. Yang pertama, ada pot sekutum. Yang kedua, air hangat. Yang ketiga, bengkok. Yang keempat, perlak. Dan yang terakhir, ada anduk, lalu ada tisu untuk mengelap mukanya. Perawat mencuci tangan. Kemudian mengatur posisi pasien. Maaf adik, bisa untuk duduk. Ya, bagus sekali ya. Maaf ya dek, sebelumnya kakak akan memasangkan perlak terlebih dahulu agar baju adek tidak kotor. Dan memasak handuk. Baiklah adik, sebelum kita melakukan tindakan batuk efektif, adek minum dulu ya air hangat dan sudah kakak siapkan untuk mengecerkan dahaknya. Ya, bagus sekali ya dek. Baiklah adek, di sini kakak akan mengajarkan cara yang pertama itu letakkan tangan kanan adek di dada sebelah kiri, lalu tangan kiri adek di perut. Kemudian tarik nafas selama 3 detik. Lalu hembuskan perlahan-lahan melalui mulut. Iya, bagus sekali adek. Ulangi lagi adek sebanyak 3 kali. Ya, bagus sekali. Nah, sudah mengajarkan cara batuk efektif. Sekarang coba adek praktekkan kembali. Tangan kanan adek letakkan di dada bagian kiri dan tangan kiri adek letakkan di bagian perut. Kemudian adek tarik nafas sebanyak 3 detik, lalu hembuskan lewat mulut. Ya, bagus sekali adek. Ulangi lagi. Hembuskan. Sekali lagi adek. Ya, 1, 2, 3. Batukkan. Ya, bagus sekali adek. Adek, tangannya boleh diletakkan kembali ke posisi awal ya. Nah, ini itu tisu untuk membersihkan mulut adek. Ya, bagus sekali ya, sudah bersih ya. Maaf ya dek, suster lepas. Iya.
Permisi ya dek, suster ambil dulu perlaknya karena kita sudah selesai. Sekarang bagaimana perasaannya adek setelah suster ajarkan teknik batuk efektif? Agak mendingan, dahaknya sudah keluar. Oh, dahaknya sudah keluar ya? Ya, Baiklah, hari ini kita cukup sampai di sini dulu ya. Jika adek masih mengalami keluhan, adek bisa hubungi kakak di ruang keperawatan. Boleh melalui ibunya ya. iya boleh. Mama saya boleh ya. Iya boleh. Ya sudah, kalau begitu suster pamit ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baiklah, itu saja video yang bisa saya sampaikan. Terima kasih telah menonton dan jangan lupa like, comment, and subscribe. Sampai jumpa.